Ces puag thaum ub txawm muaj ob niam txiv nkawd yuav tau ib tug nyab rau nkawd tus tub. Nyob nyob tau tsis ntev tom qab ntawd ces tus leej niam mob mob, tus leej niam kuj tuag lawm, tshuav tus leej txiv nrog rau tus tub thiab tus nyab nkawd nyob xwb. Twb nyob nyob los mus ntau lub xyoo tom qab tus leej txiv twb laus laus muaj hnub nyoog li 70 tawm xyoo lawm. Ces niaj hnub mob ntsuj ntsuav, niaj hnub nkag rau ub rau no xwb, yeej pab tsis tau tus tub tus nyab ib qho dej num dab tsi li. Ces tus tub thiab tus nyab niaj hnub mus ua teb, ces tus leej txiv yeej mob mob nyob rawv hauv lub vaj lub tsev, twb tawm mus tsis txog nraum tej qab vaj tsib taug li na. Nkag nkag nyob ntawm qhov rooj ntsia ntsia puag nram tej tom tej ces rov qab nkag nkag los nyob ib nyuag pliag ntawm ntug cub, nte nte taws txaus ces rov qab nkag mus pw lawm xwb. Mas lub sij hawm thaum ntawd mas peb cov laus thaud mas lawv tsa tus tub hlob lub cuab yig tag, tus tub hlob mas nyob nrog niam nrog txiv li ib ob peb xyoos, es saib tej kwv yau tej muam yau loj zuj zus txawj pab ob tug laus lawm, ces tus tub hlob mam li coj nws tus poj niam nkawd tawm tsev nkawd mus nyob nkawd, es thiaj li txawj ua lub neej, thiaj li tsis nyob nrog tej muam los yog tej kwv yau, thiaj li tsis muaj teeb meem. Ib qho kuj yog li ntawd. Ib qho tuaj mus kuj yog hais tias tsev neeg coob coob lawm, ces tus tub hlob thiab tus nyab hlob nkawd yuav tau tawm tsev nkawd mus nyob nkawd. Ces thaum tej ntxhais loj zuj zus mus yuav txiv zom zaws ces nyias mus ua nyias neej rau sab nraud tag lawm, ho tej tub loj zuj zus mus yuav nyab los ces nyias tawm nyias tsev zuj zus lawm. Tshuav tus tub ntxawg uas tseem nrog niam thiab txiv nyob puag tom qab kawg nkaus, ces niam thiab txiv yuav nyab rau ces yuav tau nrog niam thiab txiv nyob, yuav tau hlub niam thiab txiv. Tus tub ntxawg thiab tus nyab ntxawg ces luag tej laus hais tias ob tug no yog ob tug yuav tau koob hmoov. Peb kuj tsis pom hais tias tau koob hmoov li cas, tab sis mas luag hais tias niam thiab txiv tshuav qub txeeg qub teg tshuav dab tsi, ces thaum tsis muaj nkawd lawm ces txhua tsav txhua yam muab tso tseg tag nrho rau tus tub ntxawg thiab tus nyab ntxawg. Qhov ntawd yog koob hmoov ntag no na. Ces yus tej me tub me nyuam tsis hais yav ntuj puag thaum ub los yog niaj hnub tam sim no, thaum lawv muaj cuab muaj yig tag lawm ces ib txhia lawv yuav tawm vaj tawm tsev, lawv yuav mus nyob raws kwv raws tij raws phooj raws ywg, mus nyob raws tej neej tej tsav rau lwm lub zos kev deb, lawv yuav tsis nyob nrog yus ua niam ua txiv lawm. Kuj ho tseem muaj ib txhia, thaum lawv muaj cuab muaj yig tag lawm los lawv kuj nyob koom zej koom zos, nyob kom sib ze tej laus es thiaj li muaj chaw sib pab. Ntawd yog peb Hmoob tus cag qauv kev ua neej ib txwm muaj los na. Es kuv tsuas muab tham me ntsis li no kom nej ib txhia hluas, nej tsis paub los hnub no nej ho tau paub, nej cov uas twb paub lawm los kuj yog ib qho zoo kawg. Mas nyob rau ntawm zaj kuv yuav tham no mas kuj tsis paub hais tias ob tug tub tug nyab no puas yog ob tug niam txiv laus no tib tug tub xwb los yog ob tug niam txiv laus no tus tub ntxawg thiab tus nyab ntxawg no na. Ces ob tug tub tus nyab niaj hnub mus ua teb ces tus nyab niaj hnub yws rau tus tub hais tias, koj txiv, niag thaub laus niaj hnub mob ntsuj ntsuav qias qias neeg li, tsis xav pom tsis xav ntsia li lawm. Yog koj kam no wb muab ev coj mus pov tseg puag tim lub niag qab tsuas tid los as. Ces tus leej txiv los yog tus tub thiaj tias, ub, koj niam, yog kuv txiv na, nws laus laus lawm nws muaj mob ntsuj ntsuav nws twb tsis ua li cas rau wb ne, nws nyob nws xwb, kav liam txhob ua li ntawd tsam npam os. Ces tus nyab tias, koj txiv, xyov li tiag, niag laus laus qias qias neeg kuv laj laj ntsia li lawm. Saib koj yuav yuav nws los koj yuav yuav kuv xwb los mas, yog hais tias koj yuav kuv no ces wb ev niag thaub laus ntawd mus pov tseg puag tim lub niag qab tsuas tid xwb. Ho yog hais tias koj xaiv niag thaub laus ntawd no ces kuv yuav tsis nrog neb nyob, kuv yuav khiav na. Ces ub, tus poj niam niaj hnub ua zaj ua ntxeev lauj, ua ua tus txiv nyuaj siab tag tsis pom qab yuav ua li cas. Ces nws thiaj li hais rau tus poj niam hais tias, koj niam, koj ua heev tag npaum li koj es, tsam ib ntsis wb ev kuv txiv mus pov tseg es kuv txiv ho yuav nug hais tias ua cas kuv twb mob ntsuj ntsuav li no es neb ev kuv mus dab tsi, koj yuav teb li cas? Ces tus poj niam thiaj li tias, koj txiv, ces koj yuav mus ruam ua luaj na. Ev mus es thaub laus tseem nug thiab ces kuj hais tias mus nrhiav zej nrhiav zos nrhiav liaj nrhiav teb tshiab ua, ev nws mus saib no los mas. Ces ob niag txawm sib tham sib tham ces tus leej txiv thiaj li tias, koj niam, ua cas koj yuav ua heev tag npaum li na? Yog kuv txiv yug kuv lawm kuv yeej ua tsis tau li ntawd li os. Nyob ntawm koj xwb, yog koj tsis ntshai npam los koj ua koj los mas. Ces tus poj niam thiaj li tias, koj txiv, ces koj tseem hais li koj thiab na, koj puas paub hais tias niag thaub laus ntawd niaj hnub mob ntsuj ntsuav, da quav da zis kuv laj laj tu li na. Yog koj tsis ev coj mus pov tseg ces kuv yeej tsis nrog neb nyob li ntag hos, kuv yeej yuav khiav xwb ntag hos. Ces ub, tus txiv nyuaj siab ces tus txiv thiaj li tias, nyob ntawm koj xwb, kuv tsis pom qab hais li cas lawm. Ces ob niag txawm npaj ces muaj ib tag kis sawv ntxov ntxov ces ob niag txawm cuab tib ntxo muab leej txiv ev ntag lauj. Ev ev mus ib tav su txog ntua rau puag tim ib lub qab tsuas mas tsis paub hais tias pob txha tsiaj thiab pob txha neeg mas pawg pes lug ib ncig nram tej pem tej xwb. Ces ub, ntshai kawg nkaus li, txias siab kawg nkaus li ces mus ib nyuag tom ntej me ntsis ces txawm muab leej txiv txo kiag rau ntawm ib lub hauv paus ntoo. Ces thiaj li hais rau tus leej txiv hais tias, Txiv, koj nyob twj ywm ntawm no es nyab wb mus nqa taws thiab wb mus ce me ntsis dej nram kwj ha nrad los rau peb noj me ntsis mov tso peb mam rov qab mus. Ces tus leej txiv tsis paub dab tsi li ces tus leej txiv tias, Ua li mas txhob mus ntev ntev os me tub, tej no tsis tau luag li os. Ces ob tug tub thiab tus nyab tias, Ua li mas nyob twj ywm ntawm koj tos na. Ces ob tug txawm los lauj, ob tug ua txuj mus xawb taws kuj khuav tom tej pem tej nram tej, ib leeg mas nim nqa ib tsuag taws mus deb zuj zus tom tej pem tej ua cas cia li ploj ntsiag to tsis pom los li lauj. Ces ub, hav zoov nuj txeeg ntuj teb ntsiag moo to hov, nyob nyob hnov ib lub nyuag suab noog quaj puag saum tej ntsis ntoo, nyob nyob ua cas hnov ib lub nyuag suab nas quaj qhib qhej saum tej ntsis xyoob xwb. Ces ub, yuav tsaus ntuj lauj, thaj tsam li 4 moos rau 5 moos, yeej tsis pom tus tub thiab tus nyab los li lauj. Ces thaum no tus leej txiv mam li poob siab nthav mam li xav zoj hais tias ob tug me nyuam no ntshe yog coj nws tuaj pov tseg ntawd ntag lauj. Ces thaum no ces tus leej txiv mam pib txhawj ces nws mam li nkag kuj khuav nkag kuj khuav ces mam li nkag mus tau rau tom ib tsob nyuag qab ntoo khoob plawv ces cia li mus nkaum rau hauv lub niag hauv paus ntoo hauv lawm. Ces ub, tsaus ntuj zuag lauj, kab tsaus ntuj quaj zom zaws nram tej pem tej ces ntshai ntshai tag kev ces thiaj li thov tias, Ub, thov dab tim tswv teb chaws dab xeeb teb xeeb chaws lauj, thov lub ntuj lub teb pab kom tsis txhob muaj tsiaj phem tsis txhob muaj dab tsi los ua phem rau nws lauj. Nws yeej tsis xav tuaj txog ntawm teb chaws no tab sis yog ob tug tub tug nyab siab phem siab tsis zoo es coj nws tuaj tso tseg no cia li khiav lawm xwb. Es thov lub ntuj lub teb pab, thov dab tim tswv teb chaws kom tsis txhob lam ua li cas rau nws. Ces nws txawm nyob nyob ib ntsis nws sab sab thiab nws nkees nkees ces nws txawm cia li tsaug zog lawm. Ces ua cas nws txawm npau suav pom ib tug txiv neej mas hwj txwv dawb paug thiab plaub hau dawb paug, kwv rawv tib rab maum hlau los txog ntua ntawd ntag. Ui, ua cas leej twg lam tuaj pw ntawm kuv teb chaws no ne? Ces tus leej txiv thiaj li teb kiag tias, Ub, thov txim lauj, kuv yeej tsis xav tuaj txog ntawm tej no, kuv yeej tsis muaj ko taw tuaj txog li. Tab sis vim yog kuv tus tub thiab tus nyab siab phem siab tsis zoo, es muab kuv ev tuaj pov ntawm no xwb nkawd cia li khiav lawm. Thov koj tsis txhob ua li cas rau kuv lauj. Ces tus yawg ntawd thiaj tias, Ub, yog li ntawd puas yog? Kuv mas yeej tsis pub kom leej twg tuaj txog ntawm kuv thaj chaw no li na, leej twg tuaj txog no mas yeej tsis dim li ntag. Tab sis kuv yuav tsis ua li cas rau koj, kuv yuav cia koj rov qab mus tsev, es koj mus hais kom tau koj tus tub thiab tus nyab tuaj ntsib kuv na. Ces tus yawg ntawd muab rab hlau tib cuam tom hav fab ces nws txawm los kiag ntawm tus leej txiv ntawd ces txawm los xuas zog tus leej txiv ntawd ob txhais ko taw ntag tib rub ntag. Ces tus leej txiv tsim dheev los ub, ua cas tsaus ntuj tsaus teb nti ub pw puag tom hav zoov xwb. Ces ntshai ntshai tag kev ces yeej tsis tsaug zog li lauj. Ces tuav plig rawv ces nyob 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 ib hmos kaj ntug, ces nws thiaj li mam nkag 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 los. Ua cas zoo nkaus li txawm tsis tshua mob ko taw lawm, txawm sawv taus me ntsis me ntsis. Ces nws mloog mloog ces ub, zoo nkaus li ob txhais ko taw zoo lawm tiag. Ces nws thiaj li mus nrhiav ib tug nyuag pas los txheem nws es kom mus tau kev me ntsis tsam ib ntsis ho lam ntog thiab. Ces nws thiaj li mus nrhiav tau ib tug pas ces nws thiaj li nrig nrig tus pas ntawd mam li nrhiav nrhiav kev ces thiaj li mam los ib hnub yuav luag tsaus ntuj ces mam los txog tsev lawm. Ces thaum tus nyab pom dheev ces tus nyab thiaj li tias, Koj txiv, koj tsis tawm tuaj mus saib seb ua cas niag thaub laus twb ua tsov qub tsov quav lawm es cas tseem los txog tod ne? Tsis yog nws ua dab ua ntxoog los los? Ces tus leej txiv tawm plaws tuaj mus saib ua cas pom nws txiv los tib tug khov kho nrig rawv ib tug pas thiab ntag. Ces nws xav zoj, Ub, yog ua cas tseem los txog tod thiab ne? Tos tib pliag nws los txog wb mam nrog nws tham seb yog ua li cas. Tib pliag ntawd ces nkawd txiv los txog ntua, ces thiaj li hais tias, Me tub thiab me nyab, ua cas neb yuav siab phem tag npaum li? Es neb muab kuv coj mus tso puag tid neb cia li khiav los lawm, ces neb siab phem ua luaj. Ces tus tub thiab tus nyab thiaj li tias, Ub, txiv, thov txim lauj. Nag hmo wb mus nrhiav nrhiav taws, wb mus xawb xawb taws ces wb mus txog puag nram kwj deg ces ces tau dej na wb cia li nrhiav txoj kev qub qab los ces los qhov twg los zoo li qhov xwb ces wb cia li nrhiav tsis tau kev rov qab los rau ntawm koj lawm. Ces wb tsoo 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 ces los tshwm txoj kev ces wb cia li rov qab los tom zos no tso, mam li rov qab txhij neeg tuaj mus nrhiav koj no, tab sis mas koj twb ho los lawm ces zoo kawg os. Ces tus leej txiv thiaj li dag rau tus tub thiab tus nyab hais tias, Me tub thiab me nyab, nag hmo neb muab kuv tso tseg neb khiav los lawm, ces txawm muaj ib tug yawg laus laus plaub hau dawb paug hwj txwv dawb paug los coj kuv mus saib lub qab tsuas ntawd mas nyiaj mas ntau tsis ntau puv nkaus qhov txhia qhov chaw li. Ces nws hais tias nws cov nyiaj ntawd swb swb tag kev li nws tsis yuav lawm. es nws xav kom kuv ev los tab sis mas kuv niag los los muaj muaj mob li ces kom kuv los kuv los hais neb, neb mus ev los siv. Ces ua tus tub thiab tus nyab mas zoo siab tsis zoo siab, tus nyab txawm sawv tsees nrhiav zoj zeeg tau ob lub kawm, koj txiv, tsuag tsuag, ev lub no wb mus tam sim no ntag. Mas twb tsis xav ua suab twb tsis xav hais lus nrov tsam ib ntsis ho lam muaj neeg nyob ze ntawd hnov thiab ntag. Tsuag tsuag wb cia li mus xwb. Ces ob niam txiv ces ev ib leeg ib lub kawm ces rau siab ntso mus lauj, mus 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 txog ntua puag tim lub niag qab tsuas tid ntag. Ua cas pob txha neeg pawg lug xwb tsis pom dab tsi li. Ces tus txiv tig kiag mus saib tus niam ua cas tib tug niag ntsej muag daj tseem ib ce lau zus qhuav zus, ho tib lub niag ntsej muag mas qaub ncaug nroj zig xwb. Ces tus niam hais rau tus txiv tias, ab koj txiv, ua cas kuv cia li zoo li no lawm os? Kuv cia li tsis muaj ib lub zog li lawm, es ntshe kuv yuav nrog koj mus tsis txog tsev lauj. Ces tus txiv saib tus niam ua cas cia li zuav zog ib niag pawg zoo li pawg niag khaub ncaws rau hauv av lauj. Ces tus leej txiv cia li tso sa tam sim ntawd tsoo los mus tsev lauj. Khiav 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 mas tsis paub hais tias hnov tej lub suab mas txawv tsis txawv puag tom qub qab mas qw li cas los muaj lauj. Ces qw qw ib ntsis zoo nkaus li yog suab neeg hu puag tom qub qab tuaj, qw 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 ib ntsis zoo nkaus li yog suab hma quaj, qw qw ib ntsis zoo nkaus li xyov nws yog nws suab dab tsi li lauj. Ces khiav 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 los mus txog ntua ntawm nws leej txiv lub tsev ces leej txiv tias, me tub, ua cas rau koj yuav khiav cuag li koj los? Ces tus tub tias, ub txiv lauj, ntshe yog siab phem rau heev tsis hlub koj thiaj zoo no lawm, nyab ces yeej los tsis txog tsev lauj. Ces tus tub hais lus tag nrho li no xwb ces vau nrov poog kiag ntawd ces tuag kiag ntawm tus leej txiv xub ntiag ntawd ntag. Ces cia li muab tus tub coj los ua dab ua qhua tsuag tsuag ob peb hnub muab coj mus faus lawm. Ces thaum ntawd tus leej txiv laus ntawd mas nws cia li zoo tes zoo taw rov qab los nyob khov kho. Ces nws kuj muaj zog nws rov qab mus khwv tau nws noj nws hnav, rov qab mus khwv tau nws noj nws haus lawm. Nws kuj tsis txom nyem lawm no na, tab sis mas ua li hais tus tub thiab tus nyab lub neej ces ho cia li los mus xaus li ntawd lawm xwb. Es peb mloog tag thov kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaj.